¿Te has preguntado qué significa cada sonido de la ambulancia? Acompáñame. Este sonido funciona para trayectorias largas o vialidades donde no te detienes, como carreteras y autopistas en general. Este sonido se utiliza cuando hay cruces o hay más tráfico. Este sonido se utiliza cuando hay muchos vehículos o un embotellamiento. Este sonido se utiliza cuando la ambulancia llega al lugar y está buscando a la persona que solicitó la ayuda. Este sonido se utiliza cuando una ambulancia llega al sitio del accidente, a un hospital o traslada a un paciente con quemaduras. Este sonido es para cuando hay un cruce